Sama? Klippijaht. Se on lõbus telemäng tuntud stuudiokülaliste ja naljakate netiklippidega. Asi paistis nii, nagu ta tegelikult ei ole. No. Vaatasime üksteisele sügavalt silma, mõtlesime veidi ja siis ta tuli. See ei ole nii, nagu praegu paistab. Klippijaht algab Kanal 2 juba laupäeval kell 19.35. Kohe pärast Reporter Plussi. Okei, lähme saatega nüüd edasi.